Ӧӧркі Чӧп кнезінің чооғы город депутаттарының сессиязында иң ӧӧні полған. Сергей Сокол чуртағҷыларзар Ағбанның столица статузынаңар законны аларында хабас пирерге сурынған. Анда административнай кіннің хоза полномочиелері пазылар. Оларны толдырарға ахча пирілер. Андағ закон Россияның прай ла субъекттерінде чоғыл. Че Ағбанға ол чыллардаң пӧгілбинчеткен сурығларның узы-пазына сығып аларға оңдай пирер. Сынап город чуртағҷылары пу пастағны чаратсалар, республика законына тӱзедіглер кирілер. Ӱн пиріс кӧрік айының 15-ҷі, 16-ҷы паза 17-ҷі кӱннерінде Россия президентіне табығ участоктарының хыринда иртер. Сергей Сокол Ағбанның тилізіне алынҷа хайығ салған. Вице-премьер Виктория Абрамченконаң тоғасхан соонаң пілдістіг пол парған. Республика тилізінің стратегиязын федеральнай кін чаратча. Ағаа хоза экономиказы чабыс регионнарны тилітчең алынҷа программа кіріп аларға оңдай пар. Хонҷых регионнарны алза, сағам андағ полызығ Тыва паза Алтай республикаларға пирілче. Ирткен неделяда Ӧӧркі Чӧп кнезі ідӧк аймахтарҷа кӧп чӧрген. Іди ол Приисковай аалда полған, анда котельнай тоғынминыбысхан. Аймах пазынаң хада тыхтағ тоғыстары хайди парчатханын сыныхтаан. Таштып аймаанда Индіркі Сир аалдағы школада пол парыбысхан. Анда тыхтағ тоғыстары киректелче. Ідӧк Арбат аалда школа пӱдірии хайди парчатханын кӧрген. Ааллардағы ФАП-тар хайығ кирексіпчелер. Сергей Сокол профильнай комитеттерге правительствонаң хада муниципалитеттернің сурығларын пӧгерге чахаан. Ӧӧркі Чӧптің эксперттер чӧбінің пастағы чыылии Хакас хазна университедінде ирткен. Аның ректоры, экономика наукаларының докторы Татьяна Краснова Сергей Соколның чарадиинаң кнезке турғызылған. Орынҷылары ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызы Нина Майнагашева паза техническай институттың устағҷызы Елена Бабушкина. Чӧпке ідӧк пасха даа вузтарның учёныйлары паза ӱгретчілері кіргеннер. Наука тилізі — ол республиканың таңдағы кӱні. Сағам Хакасияда 400-че учёный саналча. Че докторларның паза наука кандидаттарының илеедізі ӱгретчі тоғызындалар. Науканаң на айғасчатхан учёный 50 кізі. Олар ХакНИИЯЛИ-ның паза аграрнай институттың тоғынҷылары. Кадрлар сурии хаҷанох турча. Пӱӱн чииттерні наукаа тартып аларға оой ла нимес. Пу сурығны пӧгерге кирек ідӧк, я. А хайди ол пӧгілер, ол наука тоғынҷыларын тимнирге, я, паза оларны прай саринаң хайди даа оларға хабазар оңдай поларға кирек, я. Паза мында ӱзӱріг парча, хайдағ кирек тоғыс апарыларға кирек пістің Хакасияда, Россия синінде тӧбін кӧрінмес ӱчӱн, я. Аннаңар мин сағынчам, Ӧӧркі Чӧпте тоғынчатхан пу эксперттер чӧбі анзына тузалығ полар, хабазар. Полған на учёныйның чидіглерін чонға читірер оңдай поларға кирек, тіп таныхтаан Татьяна Краснова. Хакас хазна университедінің учёныйларының кӧп чапсых тоғыстар пар. Че бизнес аннаңар пілбинче. Эксперттер чӧбі толдырығ ӱлгӱзіне наукаа хабазар сурығларны тоғын саларға кирек. Сағам парламентте 20-ҷе аймах эксперттер чӧбі тоғынча. Олар республика чуртазының пасха-пасха сурығларына тиилчелер.